Sinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Wiki mumanchomo ligerere chinsa ninya chia abono maragoba litugeriga liarero liaramisi chitariki emeronge tato umutienyi omotanga nibo makoyiga gwechirubere na meronge bere ne tano amange mumanchomo ligerere ntakane kwa chinsemo ao nekiunga chinsa inye nje nigongoro kwa Haron Ototo nyangiri kurwensemo yimanyerio ligakoro Wilson Makoli nabaye kurwensemo ya transmission ligakoro kwa DJ Alsan gose Kevin Ongeri na nigotoko chaka limulio ko mwanjumo ligereri ningana yogoichania korwa ase kenyerokia bigege ime ye ward ya Bugusero ime bunge ya kituchache South ase omworokia oyomo aserieta Eric Nyakundi anyarakaba kagusiro mabwaye gwetira senjera yo wesungi na nigo abanyakenyoro ne amataye abanyarakaba bakuru bosemi buna ebikole bunebyo nigo bira bigokeana onye abantu bagusanga ebirengere byabo kubwa monoka bwate emechando ese obugima bwabo bwakira lituko roboti rumwa chumurigerelia nigo rwaliganirwa no mulikito Dipon Asanya. Mambia ya lero ime iye kinyoro kia bigege nigo bariganirwa nege kuro egetinde ase omworo kia bwe skuru ya sekondari ya Sikawa yugotoke meye county ya Narok atoka gesungetie engolie gesuna kiaye engana bono ya inekiwa no mokonyi bumugambi wensemeywe Tangor ku Jonathan Nyando bono mwasira location Zero South location in Mosojo division Itutu Central Sub-County. Romambi unanyorisi ni kuruwese Claneda kubigege village. Kagonte binga umwalimu oyomo by the name Eric Nyakundi utokire mwaye kengentete. Naminyoka baka se nyumba y'umwalimu nanyoreke ene igengentete. Nyagusira Eric Nyakundi nigo bono atogigwa n'abanyakenyoro mukirani umuya sana tabwati mangana na muntu anyoni abantu abange bekenyoreke bakumiri asingencho mungina tariko nyumaru mwako tariko nyumaru n'umuntu mungwana Eric bunare tariko gamba mangana mange bunaboneke namanye ngo mukwani Eriko oitaba ngakiki cyana mukari yana obakoroga cyana mukari aseri tari utani asobosabiki bwe radio utwaga manera mangana abirega twakura tabwati mangana mayereso mange goikabono nigetaramanyekana ekirenga ekikerirete egakorabune keiga goikerana keretwa tema ko kwana ne family so muruyo yo koruku jelda yo kolega sia senya kitari ya Iranda dispensary nigate bangari tukori koroni go baringi bya no mwalimu lakini ere mara go bani garo stindagira by 7:20 akagende shift ya butuku akamutiga n'umwana omoke okoruku Miriam osore grade 2 kere yaka bono mande atara unge 6 kera atesini iganyoro umwana nero ko ngori sini yaka no muryo ibunarangirwa gogicha nere igakumite munonde bwese nere iga asudiete munonde bwese bono igona boto kumeti na boto ichane ta segenteke asengenjo yo gweita kwa Eriki Nyakundi aiga gesona mwaye engentete kabisa ndabe getengori nande itete bono igo tukumitinga mangana kiaya chire muika kyoyo chiromo
Watakana ibikora binga bunebiga byabere bikonekirwa chinsemo ao nikubona abantu baburiwe gusangenganirye ogimo tomenyete nigo borobogima ndatebe ngatari borobworora skero monto kero monto nabwata mangana arama kongu sana buna toreiga nifakiti abantu babata mangana bakurara mangana baboka na mangana batana mangana nda abantu mbo bwago tebya abantu mangana abo asengenje yagentoki ngago chikotebya omonto nyarabo chikomutangasa ongego chori guguru yoborega ubwaye gusumna bago ndi bwensi nya kubwate muchando ne bwensi okibinafsi no bwente kwa share n'abantu so tati banyare ko konya kibirengerero yika okwira eatua uneye yerembe kwanyoro ngo kiroko ogukire kwachi kwanyara gwekorera egento guso gwakorera omonto egento buna bone egente erikya korega iga igotukumeti asengencho gento nke yatigete magega tokorieri guse isakara guse kende nabona ateba nga aje kore karumo amone no mukungu in fact neba na abanda igoro nonye ninki aje bwochoka kabisa Yiko ripoteria egetaseni kia gatembe kuruiga sekenyoro kia bigege yutukemeye gwa dia bogusero ebunge ya Kitutu Chache South literane nkoro kwa Dipon Asanya na mwancho muligali tokwirana goika ase ebunge nyeri bali Chache county ya Kisii nigo litukolia lero omuwimirwe county ya Kisii Moskedonya Doris Yaburi anyarakabaga kwendereria iganga yayo gusira ababundi gwetera asio kwenekebona asto kubwaterana gati ya obisi yae amo na obisi ya Kenya Construction Authority nigo baranyaraka bakoenana amasakara alia bwenderete nandaganiri esemiremo ya kera litukoyo mubundi roboti oruo nigo rualeganigwa no mulikito Daniel Onteri Nase bunge ya Nyeri Bari Chache imeye kaunti ya Kisii. Asomo imendrepo kaunti ya Kisii Moskedonya Doris Yaburi hara umoyega wokoena na migelio ha sababundi kubasige semiremo na kubachi certificate chemiremo yabo inse yekiombe kia National Construction Authority NCA moyega okoreka se skuru ye secondary ya Senior Chief Musa Nyandusi imeya kigati moyego yiga nigobego kerenwa na barai au igati yabo omo MCA we ward ya baracho Moske Ibrahim Ngubo Moske Boss Maira oyokabere omo MCA we ward ya Kyogoro Moske Samuel Apoko abwaso bwamo baikaso moyego yiga wego haso gosigeta ababundi abaiga ukwana chinga kecho Moskedonya nigamenta buna ikiga nigetambo kirikia haso gokonya ababundi hasi county ya Kisii kubaro beli miremo yabo na gwanchirwa gokore miremo hasi chinsemo au inse yekiombe kyo igoto atalire chifundo chi constituency banyolire nto abate criteria nga rangeri nyarebe rangeri to atangasete bonsi inchuo igoyo tacheti nero ekegaranto begeta matangaso ase radio na ndo kabeka matangaso ase social media bono achifunde chitwara gosoma na chirocho ebagote banende mbatagete certificate ya TVET na ndo twaigwana nire enchera bagocha kugenderera so that babe comfortable ali ase bagokorega asi batali goteneniwa etambo kirekega boigo nigo kyagokia egati ya barai bande abo bakwaniro buya bwechibundi kwerikia sekiombe kiga una mbachigwanchirwa na tebaligo chikomenyekiwa hasi chinsemo au hasamaga chagokoreka certificate ya NCA. It is one of the requirements egarogotoke site utakiro otuale igenegendekia mama county akorire genya samusesenye na bali banyore certificate ye igenege ndobona komena karo miaka ne miaka mogende mujimokero asibia mogedigali sakala litwe rulisaleke egareke bamunega tambuliso egakara go ikase site kine kyo gosabwa ababundi boigo batebaiga fundi konya to chandege to tole isigo to korani siye twamenya ko mna baibi baliba bakoiba gose muna baliba abengia marwa bonto abiri no bare munga bone gasto chigokora to kora no bare mu omongino into to bekire biya nane to muna biya mono asoko genda onyuma achimaya egende kia nsumbuire for the last 36 years na worked for 36 years ntabwati kende biano mwana ominto igambune ncheremo yoko ene kibuna ababundi na barabo banyolire nchera bakobeke megati hasemesa hase chiamate chiabo wego kyania imibasokano no gosira kwa magima yego cha kubwatekana no bwaga chibobe no kugwa kwa magacho ikyo kyagendere koleta hasale nene hase chinsemo au na munasa matuka bwango iga ene kati yemero bali ho mwemendere pwe county ya Kisii Moskedonya Doris Yaburi
agendere kobeka bune nchiremo yoko ene kibuna uroberie sekta y'abakori emirimo na ko ene kibuna berikirie inse ekiombe kya NCA National Construction Authority Gobaderega seni kya gatembe kurega sebunge ya Nyeri Bari Chache imeye kaunti ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Muntiri Manju muri gatutikarete imeye kaunti ya Kisii kubo mono bagatagati bo mucyo bosongo nigo egati aba MCA abakoro kurwase kaunti ya Kisii nabo kaunti ya Nyamira abanyaka bakumira nditko lya lero asubanyaka bagokwanira igoro yo mu mugusi iganga yo mugusi ase chikura chia omwaka bwechirwe na 2025 nebere nabo igo obumo bumugusi asubanyaka bakobolia abantu gwesoke na kwelikia asobonge chingaki okolikiwa kwa bakichikura kuranyaka bagokoigolirwa Mwalikito Diponi Ansanya na Mange. Mheshimiwa Francis Yaburi Oyaro, former MCA Ichuni Ward. MCA Sibaria Bakoro, Kitongwate Kiombe Gate. Chingaki libirira lya siasa ligendete kwenekiwa anene meyero ngorwa Gusii asogo chamo muno Gusii. Ekiombe kyaba MCA abakorokuru se county ya Kisii ne county ya Nyamira ngo baomerana asogo segeto mu Gusii go chamo nako balibo elimo. Bona nti ekira somo Gusii na into tokubwatira namo tororenga iturasume Fred Matiang'i baka. Getwale kuborie community aso ando se bale Kisii na Nyamira na isiko abana baito bakinire batagete chikura last time. Ingakieye na tutagete kumanyanga mbarenga tore to kwananga Matiang'i terena gosemagara terena gosengo terena tutagwati chikura Gusii atwale saigeyemo atwale patiyeyemo Gusii bwensi kuru Nyamira Kisii County na hata diaspora egero tokoros ki coalition nkonyora tole egento buna mwaro lire serikali na ene yabona bono iga asenginje tutabwate pati abante bakwenda banyora amatana itutwatigara ni ura gukona asomusangerekano okorekana ime ye county ya Kisii ngo bakire koko egetambokero kyairo no moseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka asiye kire bono turochenga serikali yero titubwate tibuya no Gusii ekirase na ntugwena tukuliya basani abageni uno Onyonka agenda alia aba MCA bande bakaenda ko Roma former deputy president na intu tokubolinga asiye ikeire bono tigango tuliya basani aba nturi kuganyanga bari abarchumbe boka barikie na intwe asetole tulikie na ayo Gusii andonsi asole chaka waka ekoko ya Matiang'i bomo bali twaro chegalia twakoletu Mheshimiwa Onyonka na abandi balenge na Mheshimiwa Rigathi Gachagua etokubunga mukono 100%. Kilibona na kitu tagete abantu abandi tuli chipati chinke gosi chikabira chinke chinyomba chinke twaumisira mono bono ntutagete nintu enyomba enke eyemera aragamba menyerabo abasai nabangina tebatigiri magega sebateba ntayari bari asoko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i gotenena sekirego kyoburayi bwense umwaka w'ishiri 2025 angine se kitengo kirikere kya bangina n'abasai twabere toko ba sideline nje ngo savonye onye yale nkonyarekana serikali beka IBC abana beto banyora chigasi abangina into tigwe chaya na into tutenene twake kweso uli tutagetabe kiongozi ase ntuona Gusii twamwire Fred Matiang'i tutagwake koko na Matiang'i bweka onte yeso tutanyara kwa sote na Matiang'i bweka igo ino mwana ito abangina into twakirende uko into twabyarete igache tomochore tomotebyage ende mutwe mwana mitu Matiang'i tubasa koira na maiga kukugoro kabisa nitu natore maiga yao kulipotire kitaseni kya ukia getembe koroiga asomo chobosongo litera na inkoro kwa Dipon Asanya na boigo mancho mo ligerere ko batakana amone ngone yo kugania Gusii ko ba egente kemo na kugenda gukwanira ase obwamo nigo yo rekoriye kero kyo bojumbe imeye bunge Nyeri Bari Chache umuske James Kenani era nyari ko ba gakubolia Gusii ko bwaterana mo na gusirana agakora Gusii no monto oyomo ya na James Kenani ona mugante reja kwa temre ande ngo tangambia mo no uchamu tuatemere guchama
ndo akasira ndo ekanira ange kuna wantu achake kwikira naende roni ikintu ngukumia abande bachakire kurusia magoro stari buri lakini wana lila wako yande radio ase television otiko gambo yominara wana lende mbuya kiyo ekiri mbuya umuhusi atamo akwana mangana akoleto murembe akwana mangana akoleto buamo irabe bya gwitanye kirego naende gukamba tezinga enga kiria kigo twali ngukwana una abantu aba asenge njeyo aba usito tugasikusana nonyambono ntusikire wana ekara aba bebe tuno aba to tayiburunge ngo imubwate no muya bono linde yo bana aba beto bono uriyo lenge mumaiti ngo uriyo lenge to kanga ntu ntare so no gambi na de no ba lwetwe account ye abogo kuri yaba bakali ngiye kara bada gusikana onye kukwata mangana igoro ya nyalebe lete ke umbikia baka kankero kera gamba mangana ya kigaya ne manjumo ligere grabun ni goto kwenda mutimo komokego tokwera nanga mngendere ko manyia aime yekeunga chinsenye gusanza ya kabere yekeunga chinsenye magoroba yale gusobotuko bwa arero go tosuka guchiara Nilan Hub niye moya chiduka echichikona ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asirigo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwata recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwawo kole nkona bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkona bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkona bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkona bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubyo olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho songo asebara yasunika migori otareka gitaye lya yanyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Mwanju muligeri karibu nande senseme iga ya kabere kionga chinsa inya nigo toko chaka kurwase ensemo elia ya Nyamira ose kaunti ya Nyamira kobwa mono chinsemo cha Nyansiongo anse abaremi Bake Factory ya Nyansiongo
banyaka bagwesoke na kubuli aba director bali barobisi kwene kibinango beka bali mirobali boikeranu eyo erachi kwene kibinango nya bali rigesa ligi ya gose obwaita korwa asobulimi wechae gosebwe kemali kiye chae abange ndigo babere diko bagosere kwimukie bitambukero ao igoro iyo gutanyora engeria isaine korwa se kemali kiye chae bana gutomanye muri kito Paul Cup okara abalimi abaigana nene bagotorecha yabo sekigwande kiga Kenya Nsiongo nigo besokire na kugendera kwimurunganiria asekeria batebere buna n'ubutenerio bobe na nene bwaba obisaba bagirigacha na wigo na bale bakunengia enjire chaye gotorwa na gusimekwa egiye kugera kurengana mu nabarabo nigo bagwa kana chibese cyo batari gukorera imirimo yabo wikiranu abantu bagoro kunga field service officers bari bagoro kuna bwabagirigacha bawanda gocha mugondo batosemi buna bali minga kito wenda kotore chae ntuana kobarra number 2 ndo bwata abantu bagoro kunga inspection officers bagoje tundu bali yakere tuarentire chae abantu aba tokomanyanga egasi yabo buyo nereri because etogoje twabanyore tundu bali ya okwana nigo bagendere bwo kubaga bakwerera enchira bagendere ko bagwetere nga yenene asati tundu bali chika asabate biri chichaye cyabo nigo cyagendere ko bacigwiterwa tokorengana mu nabarabo kyaberere asale nene echa abalimi bagotora bagochora kuryoka paka barosire batamira bagototora echa mbayo bate banchire bate batuanchire batu ekibesa tokorega stokonyera abana swali namangana ande bagutwara ntiri konyora mavundiso nga page marking ebakogenda aho bagenda guchi boyikoyorogoragu inkiba page markiri bataratorenteraga Nigo baigo baganire kwerero boikerana mu naba director abo bara service enjira echaye yo gotebekanira se ekireri ya Mombasa etarabone bona boigo babulire kwerero boikerano asaba kurusha kibese kigaba kubakana chichaye nkire bagototebe kiterete Mombasa ngansirawonwa omwari chaye chi bana gototebe ngankoni bukire gota kire cyagurwa onye kikogorwa ntwana korabese chaye Patutenga chibese chitwa echa ya tete Mombasa chibese ya onetiwe na chechi unabona umwako yontoro chiko sento nyole ki bonus ke kora kironchi kwalete cha wapi machikiro goseni sana no boyo no molete mugondo echa bana chire bairire chibese namba ibera ari cha iga ba minto bakwanire twatebe tunga Mombasa karitera oniwo inki aletara onere kupaka bano to ekuchibesa ke kwere kemeri kigito no to semere to konya chibesa ko to someri abana baitu omwelio yene go bagenda ko bakubuli mu waziri wa mangana yo wali mimesi ya Kenya kweneke bunango tarirari kigwande ke Kenya Nsiongo nenjire ye moyo kubwatoka obusemi bonene abo igo kwerera bwikirano igoro ye kemeri kiga gichaye elio abalemi abayiga batware ubwaita eto ko tiga tutugore chichaye jiga kurumugondo to be kemesi tobe kikende no na muga ke kwera twaro sire gotori chai aba go totorera nko ba tori chibesa lakini bono chibesa chekero to ko ba wano naende chitobora to rusi migo ko yeto kora twaba age kwera to ko ganda twanyora besa nchio to ko bakan there are issues kurastia twat kwanete chibe 100 nande chibe sote out up to date ntwara ego feedback we are requesting omo minister wa agriculture ateme buna konyara omukutano ori atenenia otakire koba omutienyi ori ntoyo tagete egera tumanye ebiasare bibyeto byechaye nga ngotokonyera bira abana iginko reporteri gitasine kire kya obwanjete kya gatembe kurwega ase chinseme chiga chensoko ine ya ebunge eyega ya burabwe county Nyamira inchego ngoro kwa Paul Cup okara Mwanjumu ligero litokwirana tutigate ase county ya Nyamira nigo litukulia lero omwalimu munene bwe sukuru ya Gesiaga sirita Dr. Sakari Ondieki anyeko baga kubulia abaiboli konyaraka bako balemereri kubwatakana amone gitambukiro gikigambiro gutenia emirobeli iyo yabegetuye na serikali weterase wizara y'ikisemi yakwane kuna bali batanya toka bago karansa amatemwa abamanene AKCSE ngo karabaye amatemwa yo gatigati yo mwaka ukwana chinga kichomoyega bwoko chengera okole bya sukuru yo ngo iganyaraka baga kubuli muna obalemereri bonyaraka bokwane ko kuruchinsa motionsi ekara serikali gante koliya chinjira chokwane kinga ekigekeranire muri gito fatika December ni gatwalganyo robot roko bwatia senjira yobwekirano
Ekigambiro gya kisi gwetera omunachebina Justice Teresa Ojiengi Odera nigo gyatenenirie asigeka homuroberio gwokubarikia aborokiwa abo bagukia wisaransa asamatemwa amanene a KCSE ayokonya arobeirie gokoreka umwaka oyo omotieni ogatano na kabere aya nigo akire maega yere Dr. Magarigi Kenyi kubeka ekina ekyo asekigambiro kerigetie kwamiriria uguchika uko kurase serikali enene bakubwatirana ne wizara yekisemi ekina eke nigo kiragenderere gotegererwa chitariki 12 omotieni okabere umwaka uyu kubatikana nayo nigo umwarimu manene bw'esukuru ya secondary ya Gesiaga igiye gutuka imeye wodi ya Busamaro county ya Nyamira Dr. Zakari Ondieki nigo airire chinga kyecho asukurwa okuboria ucyase abayiburi naboigo aborokiwa abo batakorete amatemwa yo kogenderera koba abatohereru chinga kye serikali egendrete kurigia enjira igoro ya matemwa ayo yukwirora amatemwa ajura na alia November ngentongo tebya abayiburi batware subira serikali nema etekia gokora netegerere nande erumuroberi na abana abagukigokora kolinda abana barabuko baimiza bagendere gosoma eskuru eyiga ya Gesiaga boigo ni gorit kuria rero babeka ekirenga kyamatemwa amanene y'umwaka oyo KCSE abwase barengete kocha wikya emin ya isa na isato nechirukuta isato C plane only 8 C plus they have targeted 108 candidates who have targeted to achieve a B minus are 297. And the B plane there are 225, B plus 54, then A minus 5. So our mean target for 2025 is 8.3309. Eskuru ejeboigo erena borokiwa chiribu ibere nechimya isa unaisato nigo umwarimu yomonene abasegeta abayibori kubarwira abana babo school fees gengyo buna enjira eyema yabo yokuikirania ekerenga kyabo ekenene ase amasomo konyole target kero muntu wikabe moibori boikarwe fees ndio mwana atanye gonchokana para awest time kiagera gaiga Gesiaga abari mumberwete abagwanza amasomi ma misa 11 ande bana bakasaine cyabo tukono bale nabana gomwana oyo raruga igeta gikachinke abokonyora otugutire chinsa chinyinge chikaki ejecho nigo omunyakirogo we ase eskuru ejiga abasegeta bayibori kubasira abana babo ase bintu byengenjo ebyo birabakonye ase okubaoroberia chingaki bagendrete wikirania amasomo abo wazazi wengi watujali vijana wanaume. It is a big shame ati mama unawachilia msichana wako anakuja hapa shule without sanitary towels, una expect mtoto asome aje? Na wewe ni mama, you understand how they get problems when they don't have them. Please, hawa wasichana watayarishe vizuri, wapate nafasi nzuri ya kusoma. Abarimu naboigo aborokiwa abo bagendrete na masomo ase eskuru eyo boigo nigo baigwa ebyewa aho asoko genderia gokoria buya kisemi Chika Bosuntu the MNSS ya support staff wetu wote naomba Jackie pasa wa shule ingo reporter ya Getembe kurwasinseme chiga cha Gesiaga igiye gutuka imeye wadi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jeffat Gisemba
na mwanchumo ligerali lituko lya lero muna njira ya mwego kinia birango bechisemia Sorogongo rwa Nyanza nige skuru ya banyaruka ya Nyabururu ya nyale ko bagekorobelia omo birobelia maikatabna egose workshop yokwane kumnango genderere gosira amasomo ase abarokigwa bagochikomirana na gukwanira gose gosomigwa igoro yegesongo ase skuru eyo yumwa amarokelera nyako bagachikane kwa chitaliki ibere chyomotenyo kabere omwaka bwa 2025 Roboti yoru na ruareganigwa na mwalikito Ruth Kemunto. Una enshira ya mayogo kinya masomo a Sorogongo rwa Gusii anene a semeremo yegesongo na eri yegeswahili a saborokiwa na boigo a borokia nige skuru ya banyaruka ya Nyabururu eyo gotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii yaberige kwaregania workshop eyo erakorekana litukile Jumapili chitaliki ibere mutinyo kabere omwaka oyo iga eyo erengete ko basemia a borokia bonsi chinchira au chogukinya matokeo yemereme yo Sunday. Because of good results, the function in Nenesan, the all of Nyanza, because teachers from Nyanza, Rift Valley, Nagusiengi Manawakarea. So we are informing our colleagues, saying that over the very experienced examiners, Rivago said Tematem, Rivago coordinate Tematem, Wakarega, which are Ukwanavarim. Ukwanira ekiye kugera matokea maya aine kigwa ase aborokiwa nigo chimbo chingia chabere chingo singerero mono asa aborokiwa na kubeko mukia asa masomabo. Without discipline there is no performance. Discipline yekuriro so gukwane gesongo negeso kinga bichons. Discipline yekuriro so kulikana ko bwatia abantu ba makirasi ya nani baba correct and many more other things. Nonye nabo niga aborokia bonsi babeire bakobeko mukyo munene asa aborokiwa asoko barigirira kirenga kina gutumeka chinza cyabo aso boikiranu nakone kibuna aborokiwa bonsi ngokora bale cha assignment cyabo ase chinza chibwenrete naboigo kurigiririwa na aborokia department jigo chirigari ngora nabo korrane emeroberi babegete in place eremi yamono bana bakwe uchigarisi nyinge bakokora chire isiko ya masomo aliya kawaida aliya timetable. We call it extra programs. Every weekend, every games time, every chinsa chindi chonsi abana bali furio kanyora abaire gasi nyinge bakokora. Bari mwabago batarida kende yose kanyora bali busy kwa etere gasi abana bakolire kwenye mark kwenye ndakuru na kwenye ni back to them go imurubeni menge babegete in place. Onsi kianda ikominigo aborokia bonsi korwa ase chinsemo au anene korwa ase Sorogongo rwa Nyanza baboli gwikirana ase workshop iyo eliko ene kibuna ngwenyorera baramegerio na boigo bosemi obuburachiko bakonya ase chiskuru cyabo na boigo kwenekya ngokinia bale amatokeo abo na bari bonsi you are welcome yelinde morenga bobisikio banotobwa welcome them. I feel free. Feel welcome. Tukeliga Sunday bari mbonsi bari ba chiskuru mbali bana ramana yaga mbari welcome batiche poshe bashena na bari mabam doga bigesongo and then we have invited professionals, people who have been in the field in these areas kwa chakula kwanera ikoroje ya mangana yaga yegesongo negeswahili. Kinko ripoteria getasene kia getembe korwa ase skuru ya banyaruka ya Nyabururu imeye bunge ya Kitutu Chache South inchani gonkuru kwa Ruth Kemunto. Na umwanchu muligerali ase chifo mchichi pastor chigendere kuruegwa ase chinsemo ime ye county ya Kisii ose chiwadi litukulia lero niko mulikito Brian Nyakundi nyarakawaga wikirana ase chinsemo chia kenyerere yogotoka ime ye ward ya Sameta Mkwerero ase chifo mwishi nyarakawa chikuruegwa ase bali baikirana ase chinseme chingamo no mokonyi bu mugavana we county ya Kisii Mosike Elijah Opepo naboigo omwamsiye we ward ya Sameta Mkwerero Mosike Joseph Sonye Ondari roboti oruo buna rogocha asembe orwaliganirwa no mulikito Brian Nyakundi. Abamenyi bensemo ya kenyerere na boigo Sameta Mkwerero nigo lituko lya lero banyora chifom chechibasari chiabana bechi secondary abwase bagokera omumsie bwenseme yo Sonye Ondari. Lituko lya lero igotwa bwate
umuyo omonene bukurwa chifom chichi pasari ase ewodi yaitu abantu baja subunge kubwa mono ekero twansera kuru Kenyerere abantu bali ngona subunge nekero twachire sameta mata abantu baro abange nonya no chifom twarenge kurwa twarorire igochira toke kanya chipasari kia high school twanyorre twari ko mwakira umweshimiwa ito Simbarati Mbiamano isengenjo mostly gaba ka consider buna into ali to bwate turichi of hands twanyore chipasari chiga gukwana negetaseni kia getembe kurwa ase ensemeyo niga abantu bensemeyo bagokera kwegwa chifom echiom abwase bate babuna nigo barache konyora chingaki chinyororo ase ogosomia abana babo abana bananje nakazagete kosomia isukuru nanya kanyora pasa abongo tubatandika beche lero mugambi tata banga chipasa linjiro babwate chebona weche kugenda driving tebiro chikachide asenge chabana batekerero ko chikocho ko kuba ndi driving batamanyire napigia gavana wetu na the area MCA wametusaidia kama sisi Wanyahoko na wazazi wote, at least saa tunaweza enda shule. Wote kwa ndio chipasa Kenyerere iga ama ene chipasa cha Ruru, lakini jisa ni tibu ya umusimi wa Simba kora anje na tema na ta pace egera abantu bonse baisaneke ngoroje seginere bosyo egerogi o qualify ni wanga taba mugambi nga muna ntwa abantu tutari kwenyara tobunegete wanondo chifamu chikorwe bobe ntori koro chifamu chikoguna machoko wanoroje muna anje na chitenganyara chali ngamuko ne pikipiki ngogendi bono tikonyara ko gotene nandu anere form mugambi na gataba nga sabanta abale mafu mugambi nyari gotokonya nando torwanere buna twaikaiga abantu twabeira abange lakini ntagete koiraneria omugabano ito Simbarati ngambu ya mono sengenjo ya chipasari abantu abange etobwato oboremeru bwechibesa lakini bone sengenjo gwatokonyire chipasari echiga gwatogusuireria omosigake se ensemo ya balia batanyora chifom echio chibasari nigo omosike Sonye Ondari aliira yogo chigokwana no mosike Simbarati leko ena kiabuna omenteirwe chifom chinde leko konya abamenyi bensemo eyuo twali nguru chifom form 2 form 3 and form 4 na boigo TVET nguru twali nguru chifom wono bali bamisia chifom nkogendande nande ndwekerero asa His Excellency Simbarati nyole tokonyora buna chifom chiro chira isane nabona boru tokoleta na tobagindi besa nkenkenke at least they will be satisfied buna banyore pasari igo bagonte bina nimbaye none rweyemo guikana boru banyore pasari ye account igo barabe happy ginko ripoteri egetaseni kia getembe kurwa ase ward ya Sameta Mokwerero yigotoka ime yebunge ya Bobasi ime ye county ya Kisii Eliatoliane Brian Nyakundi na mwancho muligili gokorera kurwa asensemeli echikosoro nigo muteneri bwa minyoko ansi kwa cross country Barnabas Koriri atebna nigo agendete gosomera bulionse agendete gochikonekia ama minyoko across asiri kwa cross country yo mwaka bwechirwe na 2025 ayo nigo anyalde kabagotengana niga gochikominyoko gosoko korekana munarobiri monchirilia ndonsi ataiyo system of sports athletes in this country that is business oriented, which is nurturing of talent, and that is why the notion of Talanta Hela comes in, that you use your talent to earn a living so that now it can also assist you in the future. So we have programs that really suits our people. If the Kenyans or this country could really try to establish or to calculate the amount of money that our artist brings yearly through the foreign currency, it is one of the main foreign earning industry that Kenyans should be proud and protect the interest of athletes, because it brings in a lot of resources that also we use to support our economy. So whenever we see the athletes, we have to give them accolades for the work they have done for bringing in the resources. It's not only about the medals that they win during the Olympics or the World Championship or any other major event, but we have to look at it as a business now.
that it can earn. Mwanti muligereri gwikira buna tukurira ekeunga chinsa inyasenjera yobo ikiram tukwerenga myamene sengenje gwatu bwatia chinjera chonse wetera sa mutandao Getembe TV Getembe FM wetera se decoder chons chichire free to air na boygo wetera se decoder suku na boygo chinjera au mwancho muligereria tukwerenga myamene sengenje ganda ko bwatia na guchengera emirobuli yonse ya Getembe TV ekeunga kiamwa mugusi nje nigongoro ko Haruni Ototo Nyaingiri kurunsa memenyerio nigakoro kwa Wilson Makoli nawe kuransa ya transmission nigakoro kwa Kevin Ongeri nawe oinge maiga kamera nigakoro kwa Lucas Mogaka na Twensi toganiri obo tuko obuya na ogende ko kerana gochengera mirubili yonsi ya Getembe TV kiunga kya Mugusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili